Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит иаарту азҵаара. Ҳара ҳҳәынҭқарраҿы еиҳаракгьы ауаҩы аусура дыргар алшоит, иара дызлоу апартиа иахәаԥшны, мамзаргьы уалаҭахыла, мамзаргьы, иаҳҳәап, аҳәынҭқарраҿ имҩаԥысуазаалакгьы ҿымҭӡакәа дзавсыр. Абри иазку, абри зырҽеиуа атема ҳалацәажәоит уахатәи ҳдырраҭараҿы. Даҽакала иаҳҳәозар, еицлабра ҳасабла ачынуаа аусура ргара захьӡу апроект. Уажәы ишәсырдыруеит уаха астудиаҿы иаҳҭоу ауаа, абри азҵаара иалацәажәарц зҭаху. Бзиала шәаабеит, ҳасасцәа, Беслан Ешба даҳҭоуп уаха астудиаҿы, Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара адепутат, Емма Гамсаниаԥҳа, Жәлар Реизара ахада ихаҭыԥуаҩ, Асҭамыр Какалиа, иара убас агазеҭ «Нужная» аредактор Изида Ҷаниаԥҳа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит даҽазныкгьы. Абри уаха ҳара ҳазлацәажәо, аефир аҿы ҳазлацәажәо ажәабжь изырцыхцыхыз дреиуоуп Асҭамыр Какалиа. Уи нас иара хазы сиазҵаауеит, избан абри хыхьс-гәыхьс изимои ҳәа. Шәгәы ишԥаанаго, абри ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан, ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан хра злоу усума, мамзаргьы уи ҳара акгьы иаҳмыхәо акы акәны шәахәаԥшуоу? Шәгәы ишԥаанаго, раԥхьа изҳәарц зҭахыда? Рауль Џьумка-иԥа, шәара аԥышәа шәымоуп ари аусқәа рҿы. Абзиара шәзаалааит, аԥсуа телехәаԥшра, иахьа иаҭааз ҳҩызцәа, аԥсуа телехәаԥшра иахьа иахәаԥшуа ҳауаажәлар. Аиаша азыҳәан, ари азҵаара даараӡа ихадароу зҵаароуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, бара баналагоз ибҳәеит, уалаҭахыла акадрқәа реиқәыршәара ҳәынҭқарра иамыхәо усуп. Иахьа иашоуп, аҳәынҭқарра аҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа ианумбалар алшаӡом иҟоу абарҭ азҵаарақәа аҳәынҭқарра ахьӡ-ахьымӡӷ илазырҟәуа, избан акәзар, ари даараӡа, сгәы иаанагоит, аус адулатәуп, иацныҟәатәуп. Апарламент аҟны иахьа иҳамоуп апроект, иара абри азҵаара иазку, уи аԥхьаҟа иҵегь аус адулатәуп. Агәра згоит, инагӡахап ҳәа уи азҵаара, иҭҵааны уаҩҵас ҳажәлар ирыхәартә еиԥш абри акадрқәа рышьақәыргылараҿы иарадагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Избан акәзар, аԥхьан ишышәҳәаз еиԥш, баргьы ибҳәеит хаҭала, уалаҭахыла ҳәан изҿу, иара даса дысзааигәазар, иаҳа аполитика ус ааны дазыманшәалазар, аҳәынҭқарра аструктурақәа дырзааигәан дыҟазар, усҟан ауп аҭыԥ аниоу ауаҩы. Аха уи ҳарҭ иҳахәом, ҳәынҭқарра иахәом, ҳажәлар ԥхьаҟа иагом. Абри иахьа ҳзалацәажәан уаҩҵас иарбан зҵаароу ҳахькылнаго сыздыруам, аха иҳахәап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳажәларгьы ҳаилыркаап ҳәа агәрагара сымоуп. Беслан, шәа шәгәы ишԥаанаго, ҳара иҳахәома абри аидеиа аԥсуаа закәанла иҟаҵаны иҳалаҳгалар? Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу Елеонора, хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ателехәаԥшцәа. Саргьы убас сгәы иаанагоит ишышәҳәаз, Рауль Џьумка-иԥа, иаҳҭахуп ари азакәан. Ихәарҭоума? Ну, иҟоуп амоментқәа, хәыҷык аус иутәуп, нас избап. Шәсықәшаҳаҭхозар, Емма, бара аԥышәа бымоуп, нас, Иҭабуп, хәлыбзиақәа, Жәлар ҳаҭыр зқәу. Реизараҿы рацәаны аус бухьеит. Зны-зынла ауаҩы ачынуаҩ данарҭо, ауаа аршанхоит. Зны-зынла абжәаабыкь Есма Џьениаԥҳа афилармониаҿы сахьакыратә напхгаҩыс дарҭан, ауаа ибзианы ирыдыркылеит, избанзар лзанааҭ, лҵара, лдырра дырбахьеит, драҳахьеит азыҳәан, иақәшаҳаҭымхаз шамахамзар, нас аинтернет аҿы аӡәгьы дыҟаӡам. Уи зыхҟьо уи иоуп, ииашаны дхысит аминистр уи данеиҭоз. Иашоуп. Зны-зынла иџьаҳшьоит. Ба бышԥахәаԥшуа, иҳахәома? Иашоуп, абри ҳзыҟаҵара. Азакәан, нас маҷк аԥхьажәа сҳәар сҭахуп. Еиуеиԥшым апроектқәа 11 инаркны, абри иахьа ҳазлацәажәо аҩыза цәырган, апарламент аҿы актәи аԥхьара ицаз ыҟоуп, уажә ҿыц еиҭах ихарҭәаан ҳалацәажәара ҳҭахуп. Ҳәарада, абыржә ишәҳәеит, ажәлар ирыдыркыло азҵаара, ақьиара зҵоу, аиашара зҵоу аҿы уи убарҭоуп, иара азакәан умамзаргьы аҭыԥ аҿы инеиуеит ари азҵаара. Убри аҟынтә исҳәарц исҭаху, ҿыц еиҿкаау аҳәынҭқарра азы аизҳара иаҿу аҿы, абри аԥышәа аҟынтә избоит сара, аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа аԥҟаррақәа ыҟоуп. Ауниверситет хазы иамоуп, иара аустав аҿы иануп, конкурсла, еиқәшаҳаҭрыла, азнеирақәа зегьы аԥҟарра ирнуп. Зны-зынла, абри шырҳәаз еиԥш, уаҭахыла ҳазнеиуазаргьы ҟалап, аха шьҭа ҳҳәынҭқарра афаза, аҿиара афаза излану ала, иҵегь закәанла азнеира, конкурсла азнеира, иҵегьы аԥышәа иҳамоу ҳхы иархәаны, абри знык ҳазыхҟьашаз еиҭа иҟамларц азыҳәан, аҽаҽеирақәа уи ҟазҵо азакәаноуп. Азакәани ҳареи ҳнапы анеилаҳклак, алҵшәа бзиахоит. Ажәакала, бара бадгылома абри аҩыза аидеиа? Ҳәарада, иаҭахуп. Иҵегьы ачынуаҩгьы иаргьы дыхьчатәуп, иаргьы дрыӷәӷәатәуп, идикыло, ҳәарада, рҿаусура ҭышәынтәалан иҟаларц азыҳәан. Изида Терентьевна, обычно вы задаёте вопросы. Да. Вот сейчас вы в иной роли. Вы поддерживаете такую идею? Она нам подходит? Ну, ты знаешь, во время, вот когда мы начали обсуждать вообще общественный договор, в частности, в социальных сетях, больше всего легло мне на душу предложение, вот одно из этих предложений, оно было связано именно с конкурсным отбором кадров. Я могу, в принципе, пояснить, если мы как бы углубляемся уже в эту тему, я могу пояснить, чем было связано это отношение моё. Во-первых, меня очень настораживает ситуация, послевыборная ситуация, да, это ситуация, когда будет, скорее всего, создано правительство народного доверия. А вот правительство народного доверия, это, скорее всего, будет такой, как бы, такой орган, в который представят различные партии и движения, представят своих кандидатов. Я очень сомневаюсь, что это будет сделано с учётом профессиональных принципов. Поэтому мне кажется, что в сегодняшней ситуации именно конкурсный отбор кадров, он является как бы какой-то гарантией вот нашей, да. И прежде всего это связано с тем, что конкурсный отбор, он предполагает уход от личностного фактора. То есть в нашей маленькой стране это очень актуально. Мы все друг друга знаем, мы все родственники, знакомые, и уход от личностного фактора, он имеет очень большое значение. Значит, основной акцент будет делаться на какие-то профессиональные качества. Для меня это важно и как для профессионала, журналиста, который часто приходит к каким-то чиновникам, которые показывают большим пальцем наверх, мол, там спроси разрешение. Для меня важно это как для матери, у которой завтра, послезавтра дочь закончит вуз и будет устраиваться на работу. И, честно говоря, мне бы очень не хотелось, вне зависимости от того, кто будет президентом, мне очень бы не хотелось ходить и просить, чтобы устроили мою дочь на работу. Я хотела бы, чтобы она прошла конкурсный отбор, и чтобы я не была вынуждена кланяться кому-то. Также я как бы вот пошла вглубь, если это... У меня дальше, да, я подойду. Хорошо, хорошо, тогда я остановлюсь. К твоей теме. Асҭамыр, уара ари аидеиа уадгылома ҳәа суазҵаар, усҟан сыԥшӡахом, уадгылоит азоуп изҳадугал. Аиеи, уадгылоит азоуп изҳадугалаз. Аха избан абри аҟара хыхь сгәыхь изышьҭухи? Ари хыхь гәыхь ишьҭысхыз, ари амаҵура асырҭап ҳәа акәӡам. Сара исҭахӡам, сара аус ахьызуша сымоуп, исыԥсахыргьы сҭахӡам. Са аус зуан апрезидент администрациаҿы Владислав Григорьевич ихаан, Сергеи Васильевич ихаан, схынҳәырцгьы сҭахӡам. Аха са избаз, ҳа ҳҩызцәа, ҳақәлацәа еилго, аинтеллект змоу ауаа, убырҭ ҭыԥда иаанхоит, Аԥсны аанрыжьуеит. Аԥсшәагьы рдыруеит, аибашьраан еибашьызгьы ыҟоуп, аха рызегь убыс ибжамшамны иаанхеит. Абри рыцҳароуп, на самом деле, аӡәы иплемянник днаиго, иԥа днаиго, Шьақәыр хәыҷы дигәҭасуа, абри рыцҳара дууп. Ари рыцҳароуп. Ари рыцҳара иҟан, анкьагь иҟан убри. Ҳабацәа рхаан иҟан, ҳабдуцәа рхаан иҟан. Убри уаҳа иаҳзеиҿымкаар, иаҳазмыриашар абри, абри аҳәынҭқарра иарбгарцгьы ауеит. Убри иарбгар алшоит. Иарбгаргьы алшоит. Еилыскааит упозициа. Абра иҭусшәызҵаар ҟалома, абри адунеитәи аԥышәаҿы абарҭ аицлабрақәа рыла ачынуаа, абри апроект аҿы зыӡбахә ҳәоу аҳәынҭқарратә структурақәа рахь анеира зҭаху рзыҳәаноуп аицлабра заҟарҵо. Ижәдыруеи адунеитәи? Вот автор проекта, может, скажет. Ну, вы знаете, я экономист по образованию, я не юрист. Естественно, претендовать на то, что это выверенный документ юридически, я не могу, но сказать, что он плохой, не могу потому, что он, ну, как раз-таки, что он не составлен мной, а составлен юристами России, Понятно. США, Казахстана. И вот это компиляция законов, адаптированная под абхазские реалии. И эта компиляция, на мой взгляд, помогает в такой сжатой, простой форме прописать механизм, как уйти от подтасовок, как не допустить эти подтасовки и так далее. И я думаю, нам не надо изобретать велосипед, надо вот суммировать какие-то возможности и принять это. Кстати, мы имеем уникальный случай в истории Абхазии. У нас нет действующего президента республики. Действующего президента республики нет. У нас есть 2 месяца, когда у нас есть только исполняющий ИО президента, да? Я бы очень хотел, почему, вот, чтобы закон о конкурсном подборе кадров был принят до выборов президента. Потому что очень хорошо, что некоторые кандидаты, я с большим уважением к ним отношусь, эту идею продвигают и так далее. Но было бы гораздо лучше, если народ Абхазии получил это не по воле кандидата, а по воле парламента, то есть Богом и Конституцией данное право на равный доступ к государственной службе. Да. Можно мне два слова добавить? Действительно хорошая инициатива, и здесь я посмотрел несколько пунктов, которые востребованы сегодня в обществе. Вот. Ну, тут надо смотреть детали и глубину вопроса, Ну да. потому что конкурс конкурсу рознь, да, и детали, и регламентация всего того конкурса, который должен пройти, и как будет расставлен приоритет из тех прошедших, которые прошли этот конкурс, тоже большой вопрос, да. Поэтому... Ну, там говорится дальше о испытательном сроке. Ну, как бы мы не добились того, что нам люди просто, у некоторых людей будут опускаться руки. Это тоже нужна какая-то перспектива и уверенность. Ради испытательного срока немногие могут прийти на работу. Не исключаю. У каждого есть жизнь, у каждого есть планы, и каждый себе это планирует, правильно? Вот. Мне кажется, что надо его очень глубоко изучить, соизмерять с теми настроениями в обществе, которые сегодня есть у нас. И обязательно надо его использовать в той мере, в которой это будет необходимо. Беслан Федор-иԥа, ишәҳәаз еилыскааит, аха зны-зынла ауаажәлар, нас амчра аҽанаԥсахлак, зегьы ижәдыруеит. Абри зынӡа ауаҩы иара итәы шьҭрам аҭыԥ аҿы днаган данарҭалак, ажәлар ашок рнаҭоит. Ирзеилкааӡом. Уи иашоуп, избан, иашоуп, саргьы абри ауаҩ идеиас имааз абра дабаанагеи? Уажә сара снаган аекономика аминистрра аҽсарҭар, ажәлар иргәаԥхаӡом, бзиа сырбозаргьы, сырҭахызаргьы. Убри ауп, убри иҳахәома, Рауль Џьумка-иԥа, шәгәы ишԥаанаго? Ара ирҳәеит сҩызцәа зегьы ианалацәажәоз, иазакәан иахәҭоуп, аҟазаара саргьы сақәшаҳаҭуп, аԥхьан саналагозгьы исҳәеит, аха аконкурс ҵакыс иамазароуп азгәаҭаратә усқәа рымҩаԥгара. Аусура ҭыԥ зҭаху ипрофессионалтә дырра зеиԥшроу, дахәҭоу, дахәҭаму иара аусура. Аԥышәа имоума? Аԥышәа имоу, имаму. Згәаҭаратә, ну, иара аусура мҩаԥгалатәуп ҳәа сгәы иаанагоит сара абарҭ апринципқәа рыла. Шьаҭас иҟаҵаны иахәҭоуп. Аконкурс иаарту процессзароуп. Зегьы ирбо, зегьы ираҳауа. Шәажәа ԥысҟар ҟалома? Ааи. Шәара, нас, ушьҭа имаӡамзар акәхап, Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы шәпартиа аӡбахә аҳәеит. Беслан Ешба уигьы аинициативатә гәыԥ иахьа ЦИК аҿы рыҽҭаргалеит. Абри аҩыза аԥсҭазаара ишәыднагалароу азакәан рыдыркылара шәақәшаҳаҭума? Ҳақәшаҳаҭуп. Сара сақәшаҳаҭуп. Елеонора, иара ада ԥсыхәа аӡам ҳәа анысҳәоз аԥхьагьы, ҵакыс иамоу убриоуп, абра ҳарҭ, иара ҳазлацәажәо аус апарламент аҟны закәанны ишьҭаҵаны, ҳарҭ уаҩҵас аԥхьаҟа ҳацныҟәартә еиԥш иҟаҵатәуп. Ара аҩыза Какалиа иҷкәын иҳәон, иахьа уажәраанӡа ирыдрымкылац азакәан, абри иаанхаз аамҭа кьаҿ иалагӡаны, апарламент аҟны иҳадаҳкылартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп ҳәа. Иашоуп, иахәҭоуп, аха иара ҳара ҳрегламент излаҳәо ала, Уи ҳахьӡаӡом. Уажәы аха шәахьӡаӡом. Ашьаҭа кны уаҩҵас аԥхьаҟа ҳазнеиртә еиԥш, инеиуазаалакгьы аҳәынҭқарра аиҳабыс дацымныҟәарада ԥсыхәа имамкәан дҟалар. Рауль Џьумка-иԥа, зегьы асасцәа шәхаҵкы, абри ҳара ҳалхыҩцәа убриаҟара иааԥсахьеит, абри аполитикцәа есқьынагьы абри идеиа бзиоу, Езида, сеилыбкаама, идеиа бзиоуп рҳәоит, ауаа маҷӡак агәрагарагьы рцәыӡхьеит азыҳәан иџьасшьаӡом, абра иануп. Ахәҭаҷқәа руак аҿы Асҭамыр иҳадигалаз авариант аҿы равный доступ граждан к управлению страной, да? Абри лакәума, Асҭамыр, иалҵуама? Вы знаете, можно я перейду на русский, потому что я немного нервничаю? Вы знаете, вот я просто объясню, а потом вот есть такие пункты, и которые, я просто зачитаю их, а потом, вот смотрите. Вы за 10 дней руководитель даёт объявление на ГТРК, в разделе объявлений и так далее. Документы, которые подтверждают профессиональное образование, стаж работы, квалификация и так далее, проверяются. Дальше медицинское заключение о состоянии здоровья и так далее. Дальше проверка достоверности этих документов. За 38 лет с половиной моей жизни я окончил экономический факультет АГУ. Ни один человек не проверил у меня, если я пишу в анкетах экономист по образованию, ни один человек не проверил, а на самом деле это соответствует действительности. Отдел кадров не требовал? Никто, никогда. Не, ну это не смешно. Пункт пятый. Ну. Конфликт интересов. Я, чуть-чуть углубиться придётся. Да. Конфликт интересов — это когда родители, супруги, братья, сёстры, сыновья, дочери, а также братья, сестры, родители, дети супругов гражданина с государственными служащими, если его предстоящая государственная служба связана с непосредственной подчинённостью или подконтрольностью одного другому. Запрещающий пункт. Если это пройдёт. Да, если это, я думаю, пройдёт. Вот и здесь говорилось об этом. Иначе мы не выберем президента, правда? Дальше. Ещё конкурсная комиссия создаётся. Дальше документ, резюме победителя отправляется проигравшим с результатами его тестирования, образования и так далее. И они могут оспорить. Да. Я вот немного нервничаю, поэтому все пункты сейчас не смогу сказать, но скажите мне, пожалуйста, Элеонора, что более реально? Вот такой механизм, который позволяет отслеживать ситуацию, с конкурсом открытым, соревнованием, это более реально? Или вера в то, что начальник окажется вот настолько вот правильным, хорошим, что он... Вы знаете, заставьте любого, самого честного судью, самого честного судью толковать, разбирать дело, в котором он сам лично заинтересован, и вы увидите, как он начнёт трактовать понятие справедливости, компетентности и так далее. Он сам не заметит, любой руководитель, когда, в какую секунду он отошёл от истины, понимаете? А здесь, когда вот такой противовес законов и так далее, гораздо это более реально, на мой взгляд. Я верю, поэтому вообще я рискнула начать свою деятельность вот с этой темы, поэтому мы должны верить. Но зегьы ижәдыруеит, ҳаԥсшәеи ҳаурысшәеи еилаԥсоу адунеи ҳақәхагәышьеит аԥсуаа, аха исҳәарц исҭаху убриоуп, ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра ахадарахьы ауаҩы данцо, иара апартиа датәызаргьы, датәымзаргьы, иҟоуп аполитикатә елита ҳәа изышьҭоу, идгылоу ауаа. Шәара шәгәы ишԥаанаго? Нас еиҳарак акандидат изидгыло, даргьы ирҭахуп аус рурц, атәыла напхгара арҭарц. Ирыдыркыларыма абри, иаҳҳәап, шәара ҩыџьа итәоу шәахь исҳәоит, абри еилыркаару шәара шәыдгылаҩцәа абри аҩыза аидеиа, дара ракәымкәа, иаҳҳәап, Асҭамыр аицлабрада иааины аусура дрыдыркылар? Мамзаргьы даҽаӡәы. Игәаӷьуацәами аполитика аҭыԥқәа зҭаху рзы? Елеонора, иҟалозар, саргьы сиасуеит аурысшәа, избан акәзар, саргьы дсырдырыр сҭахуп аурыс бызшәа шыздыруа. Аиеи. Аԥсуа бызшәадагьы. Я хочу остановиться на том, о чём говорил как раз-таки Астамур. Он пошёл, как говорится, в детализацию закона, вернее, проекта закона, который он предлагает как проект. Но нам надо вспомнить о том, что у нас в Конституции источником власти является народ. И народ имеет полное право быть участником и активным участником этого процесса, становления этой власти, работ во власти. И поэтому, наверное, нужно нам понять, кто бы ни пришёл во власть, он обязан независимо от того, кто его бы ни окружал, как бы ему ни помогали, исходить нужно из профессиональной подготовки тех людей, которые окружают тебя в том политическом процессе, который называется процессом избирательной кампании. Но, я ещё раз говорю, если мы хотим состояться как государство, то мы должны и те, кто является сторонниками, те, кто является участниками политического процесса, должны быть ответственными как раз-таки людьми, которые должны выстраивать такого рода отношения, которые позволят и тому, кого они выбирают, тот, который станет президентом, должен иметь право быть независимым от своих так называемых сторонников. Но и среди сторонников есть профессионалы, знания которых пригодятся, которые нужны будут. Но я ещё раз говорю, конкурс как раз-таки определит, какой из этих категорий, вернее, какой из этих людей будет готов к тому, чтобы в полной мере отвечать тем принципам, тем задачам, которые будут стоять перед нашим государством. Нас, Эмма, ажәа лысҭар сҭахуп, Беслан, как вы думаете, допустим, ваши сторонники готовы к такому вызову? Ну, ведь кто-то из них может быть не профессионалом в той или иной области, да? Я вас понял. Дело в том, что, к сожалению или к счастью, ещё предвыборная кампания не началась, и всё, что будет сказано мной или Рауль Джумковичем, может быть расценено как некий пиар-ход. Нет, ну а почему? Уже стране известно, это есть. Что... Не, ну, стране известно, да, но всё равно мы ограничены законом. Мы, кстати, предлагали других потенциальных игроков, просто не смогли. Сейчас я изложу свою позицию. Сейчас я изложу свою позицию. Просто хочу, чтобы сказанное мной не было никак воспринято как... Нет, нет. У нас есть и закон, и всё остальное. Значит, безусловно, закон нужен, и я не знаю, если регламент не совсем позволяет, может быть, и с регламентом поработать можно. Можно его до того, пока пройдут выборы президента, принять. Единственное, что над ним надо будет серьёзно поработать. Вот, потому что есть и другие понятия за борьбу, значит, за государственный пост. Например, во многих странах используется такое понятие, как кадровый резерв. И тогда, когда чиновник сидит на своём месте, а специальным советом, да, я извиняюсь, значит, подыскиваются люди, с которыми идут постоянные консультации. Они напрямую подвязаны каждым министерством, ведомством, организациям крупным и так далее. И постоянно интересуются внутренним состоянием дел, дают свою рекомендацию не руководителю, а вышестоящей, значит, инстанции. На это тоже некая основа конкуренции, которая может дать нам эффект. Поэтому то, что здесь заложено, надо действительно внимательно почитать. Я понимаю, что многие специалисты, наверное, были бы... А так сама идея, в принципе, да. Идея великолепная, на самом деле. Это даёт возможность, сейчас опять же, меня чтоб правильно поняли, да, тем же кандидатам, кто баллотируется, быть свободным в своих решениях. А мы у всех будем спрашивать. Если можно, Элеонора, я чуточку дополню. Во всяком случае, конкуренция вот при отборе, при условиях конкурса, даёт и стимулирует человека к повышению как раз-таки уровня своих знаний. Если ты не соответствуешь, ты вылетел. Если ты подготовлен, то ты займёшь то место, которое, во всяком случае, есть и на которое ты претендуешь. И это повышает как раз-таки качество и систему в целом, качество самой работы и самой системы в целом. И это позволяет выстраивать совершенно другие отношения. Я надеюсь на то, что это будет понятно всем тем, кто, во всяком случае, включится в этот процесс. Емма, бгәы ишԥаанаго, брықәшаҳаҭума? Ирҳәо сақәшаҳаҭуп, аха маҷӡак сара, нас, арҭ кандидатцәа апрезидентрахь аҭак хықәра дуӡӡа рыдуп. Макьана ӡык ашәҟәы рнамҭаӡац. Ну, усгьы ҳара нас иаҳзымдыруагьы ыҟаӡам, ҳҳәынҭқарра маҷ аҿы. Уи зынӡа гәырӷьароуп, ус иаарту асоциологиатә зҵаарақәа иахьабалак имҩасуеит иахьа, зынӡа уеилатәан акәымкәан. Арҭ рҭахрақәа збоит, ара исыдтәалоу сҩызцәа, аха иара аконституциаҿ шьаҭамоуп абри азҵаара, иара ареформақәа ркомиссиа аԥаҳҵахьеит. Убурҭ зегьы убас еидҳәалоуп, даара ирҭахызаргьы иднамырҟаҵогьы ыҟоуп дара президентхаргьы абри ҳадтәалақәоу, избанзар, ареформа рнапаҟынтә иааиуа рацәоуп, ҳара апарламентгьы ҳалымшо ыҟоуп, дара ианаарышьҭлак ҳагәырӷьаҵәа уа ҳахиахоит, аха маҷӡак дара зшьаҳауа азҵаарақәа ауп аконституциатә шьаҭақәа змоу. Иаҳҳәап, аԥыза-министр икандидатура акәзар иахьа макьана арҭ рбалансқәагьы ишахәҭоу имҩаԥгаӡам, иҟаҵаӡам, аамҭагь рацәакгьы ҳамаӡам ҳара уи. Уигьы аидеиақәа еилкаауп, еилкаауп, ҳәарада, уи аидеиақәагьы ыҟоуп. Аус еицурахь зхы хо дарбан кандидатзааракгьы аҵыхәтәан президентс иҟало, ари иахьа иаԥу, абри аплощадка ҳәа изҿу абра ҳаиԥылара, уи даара ибзиоу еиԥылароуп иахьа, даргьы рхәыцып. Насгьы сара ирасҳәарц исҭаху абри иахьатәи аефир схы иархәаны, абри иарбанзаалак алыхрақәа ицәырнагоит ауаа ҿыцқәа. Хаҭала акгьы бжьаҳажьӡом, хәҩык акандидатцәа ыҟоума, ирывагылоу профессионалла Даара ақәҿиара змоу дубарҭоуп. Убыс дубарҭоуп. Убри аҟынтәи аӡә иоуп аҵыхәтәан инхо апрезидентс. Убырҭ дрылаԥшны, убарҭ наҟ иԥхьамыртәакәан иара идкылан убрала далагар, даара аиааира игоит. Уи апартиа далоуп, агьы далоуп ҳәа акәым, са дыстәым, дысҿагылам ҳәа. Апрофессионалцәа цәырыргоит, хәҩык анықәгыло ицу рацәоуп. Уа, ауааԥсыра бзиа ҳажәлар ирылҵыз апрофессионалцәа ыҟоуп. Абарҭ зынӡа азакәангьы аҭахӡам, џьара данхәыцуа, убарҭгьы дрызхәыцны ианеидикыла, абри хәыҷык еиҟәыԥԥаны иҟоу аиҿагыларақәа иҳамоугьы здырӷьо дара роуп. Ари нас иахьҳадтәалоугьы расҳәоит, иааиуагьы ираҳауазар акәхап, абри аганахьала ахәыцраҿы ҳарыдгылара ҳҭахуп ҳкандидатцәа. Саҭабымҵан, исҳәарц исҭаху убриоуп, абри ҳара ҳазлацәажәо, иара шьагәыҭс иамоу, сара сгәанала, абра урыс бызшәала саԥхьеит, Аԥсны инхо атәылауаа, ииашаҵәҟьаны алшара роуроуп. Атәыла анапхгараҿы уи иаанагаӡом зегь аминистрра иашьҭалоит ҳәа. Иара убарҭ аминистррақәа рҿгьы иҟами аспециалистцәа, ауаҩы аҵара имоуп, адиплом имоуп, аха иаҳҳәап, уаб доппозиционерзар, уахь умҩа ркуп. Ну, убыс иҟалеит ҳара ҳҿы. Убри ҳзыԥсахуама? Асҭамыр, акыр уҳәарц уҭахума? Элеонора, вы совершенно правильно сказали, это ещё вопрос образования. Какой смысл человеку учиться, получать навыки, если отбирают не по знаниям на работу в Абхазии? Мы фактически, сегодняшняя система отбора, подбора кадров на госслужбу, она феодальная. Это верность патрону, преданность. Преданность, я не знаю, там, и вот чиновника, вот, вышестоящему и так далее. Это феодальная система. И понимаете, ещё вопрос один. Помимо образования, у нас замечательный парламент, на самом деле, и все созывы хорошие были, но у нас очень много времени посвящается обсуждению, вот, какой инвестор приобрёл землю где-то. Это очень важно, наверное. Но вопрос равного доступа граждан республики к должностям гораздо важнее, чем этот вопрос. Почему-то он отодвигается на 10-ю, на 15-ю строчку. А он неудобный вопрос. Он очень неудобный вопрос, тяжёлый. Но мы сейчас уникальный случай имеем, понимаете? Мы впервые в истории не имеем действующего президента, который бы был заинтересован в том, чтобы этот, как это называется, бюрократическая дубина оказалась в его руках. Нету такого президента, понимаете? То есть кто бы, противодействия никакого нету, ворота пустые, надо бить. Можно? Да, пожалуйста. Я бы хотел бы ответить, реплика, если возможно. Значит, на самом деле у нас в стране регулируются эти вещи не только президентом, вот, в настоящий момент, но и парламентом, и представителем правительства, и многими другими. Ну, я здесь никому не хочу в адвокаты записываться, но на самом деле ответственность у многих присутствует, и достаточно серьёзная. Присутствовала и во все эти годы после войны и так далее. Просто если этот процесс надо конкретизировать, а его надо конкретизировать, как показало настоящее время, то мы должны двигаться в этом направлении. Время так подсказывает. У нас выросло серьёзное поколение, большое количество ребят и учатся, и закончили учёбу, находятся за пределами Абхазии, ввиду разных причин, которых вы тоже называли, по таким же причинам не могут приехать к нам работать и заниматься, приносить пользу. Поэтому я думаю, что и будущие кандидаты, так выражусь, да, готовы и обязаны будут, я так думаю, потому что, зная ситуацию, которая сложилась сегодня, обязаны будут приложить к этому свою руку для того, чтобы это... Тем более у нас впереди политическая реформа, смена, как говорится, политического баланса, да, Рауль Джунгович, между президентом, исполнительной и законодательной властью и так далее. То есть полномочия президента, часть премьер-министру, там, парламенту будет передаваться. Это как раз в этом балансе будет выглядеть очень приемлемо и нормально. Изида Терентьевна, вот вопрос. Очень часто Лейла Ибрагимовна рассуждает на тему коалиционного правительства. Вот если мы пройдём через этот путь, это может привести К чему? Ну, к коалиционному правлению. То есть независимо от того, какую ты партию любишь, в какой партии, если ты профессионал, Ну, это не совсем коалиционное правительство, это немного разные просто... Я спрашиваю ваше мнение. Подход совершенно. Здесь вопрос не конкурса и не конкурсной тематики. Почему член вашей партии, допустим, подал заявление, хочет стать министром сельского хозяйства? Можно? Нет? Можно. В том-то и дело, что партия будет лоббировать и так далее. А мы говорим о том, что любой человек, любой гражданин Абхазии, если даже он против всех кандидатов в президенты, имеет право, такое же, как и вы, и я, прийти и сдать экзамены и так далее. То есть это права человека. И Абхазия, кстати, имеет традиции гораздо глубже. И еще всегда есть разница между, вот в предвыборный период есть большая разница между программой и риторикой. Вы знаете, вот я как экономист, правда, ну, я сейчас 5 лет в АГУ, да. Вот простейшее такое тестирование, да, как отличить программу от риторики, знаете? Есть несколько вопросов. Если вы отвечаете на эти вопросы, вы понимаете разницу между программой и риторикой. Если вы говорите, что мы приведем настоящих патриотов, профессионалов, хозяйственников опытных, которые там, я не знаю, это больше риторика, потому что нет механизма. В программе всегда есть механизм, в риторике его нету. Как вы будете делать? Кто конкретно будет отвечать за это? Какие сроки это будет делаться? В программе это есть, а в риторике этого нету. И почему я надеюсь, да, возможно, он не будет принят, этот закон, но все-таки надежда вот такая есть. Его необходимо принять. Его необходимо принять и как можно скорее. И как можно скорее. Потому что это надо суммировать все силы, юристы есть и так далее, вот суммировать и принять его, в конце концов. Лучше плохой арбитр, чем отсутствие такового. Хорошо, меня немножко смущают вот эти комиссии. Как они будут формироваться, Рауль Джункович, у вас вот по отбору специалистов? Конкурсные комиссии она имеет в виду. Ну, это больше технические. Ну, это техническая сторона, и эти комиссии формируются не только в глобальном его понимании, как говорится, они могут формироваться в структурах, подразделениях, различных организациях. И это все должно быть прописано в соответствующих положениях. Если будет соответствующий закон принят, то этот закон будет предполагать дальнейшую работу, создание новых подзаконных актов, которые будут регулировать создание условий для того, чтобы такие комиссии существовали. А что касается вот Астамура, то, что говорил, вот вопроса, отсутствие, мол, сегодня главы государства, мол, упростит возможности, как говорится, продвижения этого вопроса. Не могу согласиться с этим. У нас есть исполняющий обязанности президента. А он будет препятствовать? Я не думаю, что кто-то будет препятствовать. Наоборот, как раз-таки есть возможность, вне зависимости, это исполняющий обязанности или президент, время такое. Время требует новых как раз-таки подходов. Я не сомневаюсь в том, что кто бы это ни был завтра, будет эта работа проведена. Вне зависимости, я еще раз говорю, от наших политических каких-то пристрастий и воззрений. Можно я еще добавлю одну как бы фразу? Я что-то там перечисляла по поводу того, почему у меня такой восторг вообще-то такой щенячий от этого закона. Я считаю, что этот закон еще сделает одно очень доброе дело. Он лишит нас возможности спекулировать на теме национальной принадлежности. То есть эта тема поднимается постоянно, когда идет подбор кадров. Русские, армяне, хватает их, не хватает, сколько абхазов, сколько армяне. Если мы будем отбирать людей на основе конкурсно, этот вопрос пойдет в механический. Мне кажется, что это очень важно не только для нас самих, но и для мирового сообщества. Да, пожалуйста, продолжай, продолжай. Извините. Это еще и вопрос коррупции. Вы знаете, непременное условие коррупции — это расставленные в нужных местах свои люди. Зачем вы Это непременное условие коррупции, понимаете? Словами. А? Зачем портите настроение? Кому? Коррупция. Мы хотели как-то красиво. Вы хотели сказать, что коррупции нет, да? Будем делать, хмурить брови, говорить, мы вот сейчас с ними покончим и так далее, это не опасно для них. А вот такие простые инициативы, да, когда вам приведут помощника бухгалтера, не двоюродного брата, да, и опереться не на кого, и проблемы, недоверие пойдет, и вся система начинает рушиться. Ратификация 20-й конвенции ООН по противодействию коррупции. Чиновник, который не может доказать, что его имущество после декларации приобретено легальным путем, априори считается преступником. Конвенция ООН. Я не знаю, может, наши юристы лучше выдумают, но пока что... Аԥсны убриаҟара азакәан бзиақәа ҳамоуп. Асҭамыр, сара исуалу абарҭ на Феррари уехал, всё, преступник. Азҵаарақәа рцәыргароуп, убриаҟара азакәан бзиақәа ҳамоуп, аха ҳара абра инхо убриаҟара ҳашьцылахьеит азакәан. Дьявол кроется в деталях. Анагӡара анамам, азакәан ачынуаа ианеиларго, убри аҟынтәи ҳара иҳахәаԥшуа ауаа маҷӡак абри агәра рымгаргьы уи џьашьатәӡам, аха ҳара иаҳуалу дара агәра дыргароуп абри атәыла анапхгараҿы, аҳәынҭқарраҿы аус рурц шрылшо. Сара абасоуп ишеилыскаауа. Шәара убриоуп иахьа нас абра ҳзеизаз, ҳзалацәажәо. Ема, бара бгәанала абри Аԥсны инхо атәылауаа рхы аадырԥшыртә еиԥш алшара рнаҭарыма? Ҳәарада, ҳәарада, амҩа аанартуеит, убарҭ рынашьҭрагьы аконкурс ахь мҩақәҵазароуп. Ара иҳәеит аҩыза абыржәы, абри иуоуа, иумоу амал, декларация, закон о доходах, декларация о доходах. О доходах ҳәа абри аҩыза азакәан иахьагьы иҳамаӡам, иаргьы убри актәи аԥхьарала аус здаҳулаз зҵаароуп, са схаҭа салацәажәон, маҷк иудукыларгьы иавсуа ҟалоит ҳәа. Ҳалацәажәап, иара ачынуаҩ шаҟа дыхьчо иахьа. Ицәгьа-ибзиа ауалафахәы иацлеит аҳҳәоит, 6000, 10 000 рҟынӡа. Уигьы ачынуаҩ ихәаӡом, даара аџьабаа рбоит, нас ачынуаҩ иџьабаа маҷуп ҳәагьы узҳәаӡом. Имаҷӡам. Имаҷӡам. Аха ахәашьарагьы маҷуп иахьатәи аҭагылазаашьа. Иахьакәым, иацгьы, 10-гьы, 20 шықәса ҩныҵҟа аус зуаз, зынӡа уалафахәыдагьы изуаз ҳҭагылазаашьа иахҟьаны. Иара дыхьчазароуп, иуалафахәы ишахәҭоу ианыҟәо. Ҳәарада, иахьа иаҳӡаҳәагьы ыҟаӡам, аӡәы иара ихьӡала иҟамзаргьы абизнес ивакуп, ишаҳдыруа еиԥш. Ивакымзаргьы, иԥшәма лоума, ихәыҷы иоума, дныҟәызго убриоуп. Уигьы нас ҳацәхасны изимоузеи ҳазҳәаӡом. Абра иара дыхьчаны, абри аҩыза аҭбаара ҟаҵаны, абри азакәан амҩа илықәҵаны, иара Аԥсны ихагылоугьы абри дазҿлымҳан даныҟалалак, еиҭах исҳәоит, иара ихатә усура ирмариоит Аԥсны Ахада, ивагылоугьы иаҳа иӡрыжәны, ицқьаны амҩа лаша ианыланы инеиуеит. Уаутәы састәы ҳәа нас ҳа ҳҭынхацәагьы ҳзырӡом, уигьы еилкаауп, аха уи аҭынхагьы даара ихшыҩ аныбзиоу, уи гәыӷны дуваргылоит, ҳәарада, уигьы убарҭоуп, зыхшыҩ бзиоу дуваургылеит ҳәа уи ԥхашьара амаӡам, иара данаԥсоу, уигьы ҳанахартә азин ҳамаӡам. Насгьы иара Аԥсны иқәынхо. Уи иашоуп, аконкурс ыҟоуп ҳәа, Китаинтәи аӡә дааргьы ҟалоит, саргьы са сшаласырхәуеит ҳәа. Ара иануп Аԥсны. Уи еилкаауп, аха иаҳҳәап, ҳатәылауаҩ иакәзар уи дудукылашт, аха убрагьы иҟазароуп иара маҷӡак шьаҿақәак нызкыло аҭагылазаашьа, уигьы ҳахәаԥшуазар акәхап. Макьана 20 шықәса роуп ҳара аибашьра ҳалҵижьҭеи, ирҽеитәқәа ҟалоит статиала ҳәа, ҳәарада, ианҳадаҳкыло, аха наҟ-наҟ иаҳа-иаҳа ихышәшәо ицозар акәхап. Иашоуп. Аригьы еиҿшәырԥшит. Амилаҭ компонентгьы уа иара аҭыԥ ннакылароуп. Ара абызшәатә цензгьы ыҟоуп, абызшәа идыруазароуп. Ну, маҷны издыруагьы ҟалоит, уигьы периодк амоуп. Ҳаԥсацәагьы ирымоуп уа апроблемақәа уи аганахьала, егьырҭ амилаҭгьы аҵара иаҿуп, абарҭ зегьы хеибарҭәаан, аамҭа ҳҭахуп, аха аҽарҽеиуеит ари аҭагылазаашьа. Актәи аҭыԥ аҿы иаҳа даҽа ҭышәынтәаларак ҟалоит, иара иватәоу аҩбатәи аҭыԥ нызкыло ахԥатәи ҳәа, уа градациак ҟалозар акәхап. Уи аганахьала, са сгәы иаанагоит, ари зыԥсыцқьала аусура иазнеиуа ауаҩы изы иманшәалоу закәануп, иҵегьы ҳарманшәалоит адгылара. Уи џьара-џьара, аха абыржәы СРТИ аус иуазар, аԥсшәа изымдыруазаргьы агьаурым, убысоуп сгәы ишаанаго. Аха аҳәынҭқарратә Аԥсуа телехәаԥшраҿы аус иуазар, уи атәы хазуп. И помимо этого, ещё вот один момент, члены семьи, там, жёны и так далее, вот вы сказали, да, как правило, международная практика запрещает чиновникам, он должен декларировать всех членов семьи, доходы всех членов семьи. И расходы тоже. И расходы, естественно, да. То есть, понимаете, мы всё силимся что-то придумать и так далее. Мы часть мировой цивилизации, абхазская нация, которая внесла свою лепту в неё. Зачем мы, как Северная Корея, отрешаемся от всех? Наоборот, я думаю, это вполне прозрачные, внятные инициативы, которые надо чужие использовать просто. Еилыскааит. Плавно переходим к другим требованиям. Это взаимосвязано как-то. Дук мырҵыкәа адырраҭара ҳаркәшоит, ишәҭахыз зегь шәызҳәама? Ҩажәак сацҵап, да. Беслан Федор-иԥа, сшәзыӡырҩуа. Рысшәала сҳәоит, я абсолютно согласен, что рано или поздно надо приходить к декларированию доходов, но то, что мы сегодня имеем, это уже следствие. Это надо начинать с причины. Причина у нас заложена совершенно в другом. Наше население, слава богу, там, где работают законы и есть, как говорится, грань, которую пересекать нельзя, в большинстве случаев всё-таки придерживается его. Я к чему это говорю? Потому что, если говорить о декларации о доходах, тогда надо дать возможность людям показать их легальный доход. У нас сегодня очень много брешей в налоговом законодательстве и в многом другом, где позволяется возможность уйти от уплаты налогов. Откуда берутся эти деньги у тех, которые там, получая 8, 10, 15 тысяч рублей, покупают или там что-то, значит, самое, как-то, ну, проживают немножко по-другому. Это берется как раз оттуда, где возникают возможности. Если мы сможем все вместе, кто бы где ни находился сейчас, разницы нет, и я никого не агитирую, как говорится, за советскую власть, говорю свою позицию. Вместе поработав, довести налоговое законодательство, некоторые экономические реформы провести, тогда появится возможность у многих заявить о своих доходах и не бояться этого. И принять этот писать. Свободно закон. Нет, этот закон, наверное, должен идти впереди, как паровоз, как локомотив, да, чтобы уже двигать всё остальное. Там уже с позиции особо. Ну, вы же здесь говорили о том, что действительно ситуация в стране такая, когда ручное управление показало, что кризис был неизбежен, и он наступил. И, к сожалению, это не настоящее время и не вчерашний день, а очень длительное время всё решалось в одних-двух кабинетах, что приводило к тому, что как раз-таки речи о профессионализме в подборе кадров быть не могло. То есть кумовство, сватовство, там, родство, близость, свойства, всё это приводило к тому, что мы получали не самые лучшие профессиональные кадры. И это как раз-таки то, что привело к таким процессам, которые, к сожалению, сегодня и есть. Я надеюсь на то, что всё это будет изжито путём как раз-таки тех решений, которые вот мы с вами сейчас обговариваем. И сегодняшний процесс выборной кампании — это тоже своего рода конкурс. Конкурс честной борьбы. Само собой. Да. Если мы действительно хотим, чтобы процесс этот состоялся и он был принят обществом, то вся процедура тех работ, которые проводятся в этом процессе, должна быть открытой, честной и прозрачной. Вот тогда мы получим в результате этого конкурса ту личность, то руководство, которое будет нацелено на то, чтобы в стране произошёл перелом, и перелом в лучшую сторону. Вот. Иҭабуп, иҭабуп. Ема, акрацыԥҵома? Ҳәарада, иарбанзаалак азакәан аҳәынҭқарраҿы аус зырҽеиуоуп, ари аҩыза апроект, абри аҩыза ацәажәарақәа иахьа имҩасыз зегь ҳазырҽеиуоуп. Ианакәзаалакгьы азакәан, аконституциа инақәыршәаны, уагьы арҽеирақәа анаҭаху ибжьагаланы иҟаҳҵо аус еснагьгьы ҳарманшәалоуп. Иҟоу атрадициақәа маҷӡам аҳәынҭқарраҿы. Даара ауадаҩрақәа анҳамаз аахыс аҳәынҭқарра еиқәырхо, иааго, ахада, анаҩсан, ахьыԥшымра, абарҭ зегьы ажәлар иҟарҵаз, ирхагылаз иҟарҵаз, еиҿыркааз, иахьа изҳара иҳамоу, абзиарақәа иҳамоу зегьы еиҿыркаа, аха агхақәагьы ҳамбо, убри агха ариашара биԥарала наҟ-наҟ иааиуа иҳамаздо аҳәынҭқарраҿы убарҭ иҟарҵоуп ианыԥшуа, ҳәарада, еиҳау акульминациатә кәаԥ ҳәа изҿу аҿы анеира уадаҩуп, аха убрахь зегь ҳахыхәоуп ҳәоуп ишыздыруа, аԥынгылақәа иҳамақәо рнаҩсан. Сазыразуп, ҳәарада, ари аҩыза аиԥылара, ари аҩыза аицәажәара иахьа имҩасыз. Иҭабуп, Асҭамыр. Я практически всё сказал. Сара иҭабуп ҳәа уасҳәарц сҭахуп уара уидеиа азыҳәан, уара ишуҳәаз еиԥш, уара аусурҭа умоуп, уеизгьы-уеизгьы. Опять-таки, чтобы это было правильно понял, да. Я доволен своей жизнью, я никуда не собираюсь идти. Просто вы знаете, как я видел и по молодости сам, и друзья, у меня есть близкие друзья, которые выезжали в Россию, становились руководителями предприятий в России. Да. И которых в Абхазии просто не то, что там на должность, на собеседование никто не позвал, не проверил их знания, понимаете? Еилыскааит, уара аидеиа змоу уаҩуп, иудысныҳәалоит, иҭабуп ҳәагьы уасҳәоит, Изида Терентьевна. Изида Терентьевна скажет, что этот закон надо было принимать позапозавчера. Если бы мы его приняли вовремя, ну, понятно, не было бы у нас проблем ни со стадионом, строительные фирмы бы принимали участие в конкурсе, у нас бы не было проблем с Элеонорой Когония, которая 10 лет прорывалась на телевидение и по непонятной причине не могла на него попасть. У нас бы не было много других проблем. Мы бы знали, за что уволен Станислав Лакоба и чем Нугзар Ашуба лучше Станислава Лакоба. У нас как бы ситуация бы складывалась, мы опоздали, мы очень опоздали. И самое главное, что мы не сделали из-за того, что у нас нет этого закона, у нас нету наших кадров, наши дети остаются в Москве, в Китае, где угодно. Они не едут в Абхазию, потому что они знают, что им здесь себя применить негде. То есть, что их знания, по сути дела, не нужны родине. Я считаю, что этот закон надо принимать срочно, и Я бы очень хотела, вот часто создалась такая обстановка, когда не было высказано критических замечаний. Я хотела бы услышать критические замечания, я хотела бы услышать противовес. Может, действительно есть основания не принимать этот закон. Может, он угрожает действительно чему-то Абхазии. Мне бы хотелось какие-то другой взгляд на это. Мне хотелось бы поспорить с кем-то по этому вопросу. А так я понимаю, что сегодня собравшиеся все сторонники этого закона, ну, раз все депутаты парламента, кандидаты в президента, мы, общественность, если за, то в чём вообще проблема? Значит, его надо быстренько принять. Иҭабуп, Изида, ҳаҭыр зқәу уаха иаҳҭо ҳасасцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иуадаҩу аамҭазы, аамҭа ԥшааны шәахьааиз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан иаарту азҵаара, сгәы иаанагоит, ишәгәаԥхеит ҳәа абри аидеиа, ари апарламент адгыланы иаднакылар, ҳара ҳтәылауаа ироуеит алшара аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы рхы рзаарԥшыр, аицлабра иаиааир, аусура ирыдыркылар рылшоит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьаҳзыӡырҩуаз, шәгәы иахәаз ҳазҳәазар, сгәы иаанагоит, шәаргьы шәгәалаҟара шьҭнахит ҳәа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, асасцәа даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абзиаразы.